Hello guys, aphrangsi neli pen kadokave rat aphan sitame di ardap keme kardom dei ho, lapen abangke kadokave rat ta mensalang bo jirpo atum. To jongsi mensalang pathe di pini lam arjan sitame puthot pangcheng pon chuli nang dei ho. To jirpo atum, pini abangke di chongho arni kejoi, solar eclipse. Itum Karbi pen le pudam pathe di chongho arni kejoi pusi itum pudam dam hedi. Sita labangke di adhorom tin mate a country tin si kipudam belek belek lo, lapen abangke itum Karbi atum abangke chongho arni kejoi pusi pudam dam hedi di. Sita English pen abangke solar eclipse and lunar eclipse. Lunar eclipse abang le hedi belek lo, hala abangke mone la sang than unpo. Lapen abangke non abangke hedi solar eclipse alam le itum chethan nang, chongho arni kejoi. Lasi di chongho arni kejoi pu kosonson si kejoi joi lo, nangtum ahokpet ke chongho arni tong joilut tilo ma ho. Ahokpet abangke di chongho le arni aphan joilut kali, sita hedi non abangke di itum chethan nang mana. Mane hedi pirthe abangke itum arting chen abangke chinilo, sita pirthe kolo aphansi itum kartinglo, itum pirthe karting abangke hedi hala arni aphansi di itum pirthe abangke hedi kartinglo. Dak diagram nangpaklang pon, ne puang than pon aret abangke nangtum bujije det mate chinine det haiji. To lasi jirpo atum, non abangke labangke hedi diagram lo mate di, labangso diagram si ne nangtum aphan nangbujai unpo mate hedi nang explain ponpo, thekthedet pusitame hedi nangtum pusitame di arjun dei. To jirpo atum, labangke itum apirthe lo mate di, non itum kedobom hedi, lapen abangke labangke arni lo mate di, lapen abangke hula adar si kedo abangke di, hula abangke hedi chiklo lo don marli atum. Lasi di itum apirthe abangke hedi kaike pusitame di rotation chen lo, hala arni aphan hedi kaike pusitame di round chen mate arting chen lo, arni aphan abangke angbong thapthot si di ladak a-circle theklong lo mate di jirpo atum nangtum pusitame. Lapen abangke itum apirthe abangke di arni aphan ta arting chen lo, lapen abangke itum apirthe mate di pusi charting chen lo kaike pusitame di. Lapen abangke itum apirthe aphan abangke di hala chiklo abang si di nang arting lo, itum apirthe aphan abangke di dak theklong lo mate di, circle bonai lo mate di. Itum apirthe aphan abangke chiklo abang si nang arting lo, lapen abangke itum apirthe abangke di arni aphan si arting lo, lasonsi di charting seroi lo la chiklo pen pirthe abangke di. To lasonsi di ajo anerlo ta hedi jirpo atum kacheman lo. Ajo anerlo kacheman ethe abangke lalo, itum apirthe mate pu charting chen lo mate di. Itum apirthe abangke arni na jongsi panungkuk lo pote hedi, labangke ajo lo, lapen abangke arni na jongsi pangno lo pote labangke anerlo lo. Lapen abangke di ladak chiklo keklang lahai lahai abang ta do he, sita ne lahai lahai abangke than pelo. Lasi non abangke di arni aphan kosonsi chongho kejoi ma lale itum hedi chethan dam lonang mate hedi chini dam lonang. Arni aphan chongho kejoi pu abangke di itum ladak langdam lo pote di arni pen, arni aphan ke itum apirthe si arting chen lo mate di, lapen abangke itum apirthe aphan abangke chiklo si nang arting dun chen lo mate di, lapen abangke labangso karting along pusitame di, karting abangke hini ta arting lo, sita hedi karting abangke hedi chohoman me ladak abangke itum apirthe karting abangke vertical, lapen abangke hala chiklo nang karting dun abangke horizontal, mane labangke asapso hedi chorset le dia si labangke hedi nang karting dun, angsong pen arum lason ya si di labangke nang karting dun. To lasonsi di ningkan isi pen ephoi abangke di hala chiklo pusitame di karting abangke di nang chelar dun phak po mate di, horizontal pen vertical chevangjuipo mate di, lapen abangke pirthe pusitame karting ke vertical si pu karting mate di, lapen abangke latum karting chohoman rap po mate di, ningkan isi pen ephoi abangke di, lasi di chongho arni kejoi pu itum kipudam dam adim abangke lalo. Labangso a-diagram along langnon, nangtum theklong lo mate di. Pirthe pen arni angbong chitim chelong abangke di hala chiklo abang di angbong along nangchijok dunlut po mate di. Lapen abangke hala arni atur abangke di la chiklo cheraidet po mate di, lapen abangke labangso achiklo ahar chipot abang si di itum apirthe along nangle chupo, malomso apor veri ta lagi. Malomso apor hedi arni theklongledet mate panghun bit titi apor abangke lalo, dak pudam abangke umbra and penumbra pusi itum abangke di pudam lo, dak abangke di chongho arni kejoi pu adim abangke di ladak lo, malomso apor hedi hala chiklo angbong nangdodun tan apotsi di itum chongho arni kejoi pu adim abangke ladak lo. Lasi di solar eclipse pusi lahan abangke hedi pudam lo mate di, lapen abangke non abangke di lunar eclipse. Lunar eclipse ta hedi lason athak lo, ne puthot diagram along nangpaklang chupo. Lunar eclipse abangke lahelo, mane hedi lunar eclipse abangke di arni pen chiklo laso angbong itum apirthe abang kedodun kok po mate di, lasonsi di hala itum apirthe abang si arni atur abangke cheraidet po, lapen abangke itum apirthe ahar chi apotsi di hala chiklo along abangke hedi lengdam po, lasi di red moon pusi itum halabangso apor ahut abangke di kipudam damlo. Mantu ne pen la chiklo ervang lason dodo mate di, laso apor lo hedi labangke lunar eclipse pusi pudampo laphan ma. Si jirpo atum, pini alam arjan abangke di lapu-an si kangtonlo, lapen abangke explanation abangke pan me-o-edet thailo, lapen abangke pan chini rere ta labangke science kacharli atum si chinipo labangke. To lasi pini alam arjan abangke chokchok kip seme di lapu-an si kangtonlo jirpo atum, kadokave rat aphan seme di dome thangme kardom, lapen abangke di next video di itum aro chetong chupa minang dei ho.